Ponapa? Ngala' intina bhâi, intina bhâi. Kaulâ atanya ka sampèyan sadhâjâ, Pak, Bu, intina. Sampèyan entar ka pangajiân ghânèka terro apa? Barokah. Dhâggi' mon matè terro maso'a ka mana? Sowarghâ napa naraka? Ongghuwân. Ta' lècèk. Yakin? Nah, ini inti. Nabi sè adhâbu dalam riwayat Imam Ahmad, "Ghanimatu majalisi dzikri al-jannah." Nabi sè adhâbu, "Hasèlla orèng entar ka pangajiân, sowarghâ." Amin. Mandhâr sadhâjâ maso' ka sowarghâ. Amin. Nah, tapè maso' ka sowarghâ ghânèka bâdâ syarat, ta' ghâmpang. Apa syaratnya, Bib? Di antarana paghâtè ka akhèrat. Pon, bâdâ sèttong hadis ghânèka. Marè ghânèka ampon lastarè, cokop kèra-kèra? Mon cokop, ya, ayo nyaman ghânèka, ya kan? Kaulâ palèng senneng kaso ghânèka. Pon, Pak, Bu, kaulâ tanya, sadhâjâ terro maso' ka sowarghâ? Yakin? Ongghuwân? Ta' lècèk? Alhamdulillah. Pon, mangkèn ghânèka zaman bukti. Bânnè promosi, buktèyaghi ghâllu. Kaulâ tanya ghânèka ka sampèyan marèna. Ada satu riwayat dari Nabi Muhammad, langsung èpamadhurâ ollè ceppet. Sapa orèng sè sossa kaèlangan akhèratta, masemma abâ'na ka sowarghâ 1000 taon. Jelas? Ngartè ka madhurâna kaulâ sampèyan? Sapa orèng sè sossa kaèlangan akhèrat, masemma abâ'na ka sowarghâ 1000 taon. Sapa orèng sè sossa kaèlangan dhunnya, masemma abâ'na ka naraka 1000 taon. Jelas? Kèra-kèra sampèyan terro semma' ka sowarghâ apa naraka? Naraka apa sowarghâ? Sowarghâ apa naraka? Yakin? Takbir! Shallu 'alan Nabi. Pon. Mangkèn buktè ghâllu. Kèra-kèra kemma lebbi sossa, kaèlangan sepèda motor anyar PCX moso sobbhu duwâ' raka'at? Dâ' ghellâ' sampèyan. Sè ngoca' yakin ghellâ' sapa? Bu, kemma lebbi sossa, Bu? Kaèlangan sobbhu duwâ' raka'at moso emmas sakilo. Terros kaulâ tanya, ghellâ' sampèyan ngoca' yakin terro maso' sowarghâ lèbât dimma? Lèbât dimma kèra-kèra? Paghâtè ka akhèrat. Mangkanya, Bapak, Ibu yang saya muliakan, Nabi Muhammad ini kan acaranya dua. Sèttong acara ta'zim maulid. Dua acara haul. Maulid berarti kelahiran. Haul berarti dari dua acara inilah kita sudah diingatkan, "Kafa bil mauti wa'idha." Cukup kematian sebagai nasihat. Kaulâ bân sampèyan mon terro ollè nasèhat sè palèng agung, nasèhat sè palèng rajâ, nasèhat sè palèng bermanfaat adalah kematian. Apa artèna? Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad Sahibur Ratib, seorang ulama rajâ, wali min auliyaillah, beliau adhâbu dalam syairnya, "Wa'lam bi annaka an qaribin mayyitun." Ketahuilah bahwasanya sampèyan sadhâjâ, endâ' ta' endâ', senneng ta' senneng, dalam waktu dekat akan menjadi seorang mayyit. Sadhâjâ ghânèka bhâkal dhâddhi mayyit. Endâ' ta' endâ' bhâkal dhâddhi mayyit. Kaulâ ta' endâ', Bib, antos bhâi bhâkal dâteng sè nyamana matè ghânèka. Pasti, mangkèn sampèyan nongko' è attas bhumina Allah, ta' abit polè bâdâ è dâlem bhumina Allah ghânèka, Pak. Oleh karena itu, ayo kita sadar. Al-Imam Syafi'i, beliau adhâbu, "Ad-dunya sa'ah." Dhunnya ghânèka sakejjhâ', "Faj'alha ta'ah," maka padhâddhi ketaatan è dâlem dhunnya ghânèka, Pak. Tidak ada jalan lain. Kita hidup hanya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab Allah sè adhâbu dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak ciptakan jin, aku tidak ciptakan manusia, kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân sampèyan bangsa manossa. Allah yang menciptakan saya dan Anda semuanya. Pertanyaan, berarti kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, Pak, ampon ècipta'aghi sareng Allah, berarti kaangghuy napa odi' è dhunnya ghânèka? Untuk apa? Pakompak. Untuk apa? Maka tidak ada jalan lain hidup kecuali hanya taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu. Odi' bânnè untuk en-mainan, odi' bânnè untuk aghâjâ', Odi' ghânèka ongghuwân, Pak. Serius, taat kepada Allah, ibadah. Karena itu yang diminta oleh Allah. Allah sè adhâbu, "Aku tidak ciptakan manossa ghânèka kecuali kaangghuy untuk ibadah." Maka, ketika Anda hidup, beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan coba-coba Anda tinggalkan yang namanya ibadah. Apa resikonya ketika Anda tinggalkan ibadah, bahkan bermaksiat kepada Allah? Allah sè adhâbu dalam Al-Qur'an. Apa dhâbuna Allah? "Idza jaa ahadahumul maut, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu." Orèng ghânèka, Pak, Bu', mon odi' bâdâ è dhunnya, pas abâ'na ghânèka ta' alako ibadah, bahkan alako maksiat, orèng ghânèka bhâkal kasta, bhâkal kasta paghi' mon matè. Allah sè adhâbu dalam Al-Qur'an, mon bâdâ orèng ghânèka odi' è dhunnya, alako maksiat, ta' ibadah kepada Allah, èkoca' bhâkal kasta pas orèng ghânèka bilâ matè, ngoca', adhâbu ka Allah, "Qala rabbi irji'un," ya Allah, pabâli abdhina ka dhunnya, ya Allah. Ghânèka pon ècabut, "Ya Allah, pabâli ka dhunnya, ya Allah. Abdhina kasta, ya Allah." Untuk apa bâ'na, Cong, mènta èpabâli ka dhunnya? "La'alli a'malu salihan fima taraktu," sopajâ abdhina, ya Allah, bisa alako amal bhâghus, ya Allah, bisa ibadah, ya Allah. Bâri'-bâri' ta' ibadah kasta abdhina, ya Allah. Pabâli, tolong, pabâli, ya Allah. Apa jawaban Allah? "Kalla, sekali-kali tidak." Adâ' carètana orèng matè odi', po? Sè bâdâ karè kasta, kastana. Makana sabellum kaulâ bân sampèyan kasta, ayo pabânnya' ibadah sopajâ odi' ghânèka senneng dhunnya sampè' akhè. Pon, carèta molod. Carèta molod. Maulid adalah salah satu bentuk usaha para ulama. Untuk apa ulama ghânèka aghâbây molod ghânèka? Ini usaha ulama. Ulama ghânèka, Pak, Bu', mèkkèr bârâmma carana kaulâ bân sampèyan ghânèka andi' sambungan ka Nabi Muhammad. Bârâmma carana kaulâ bân sampèyan ghânèka ta' pegghâ' sareng Nabi Muhammad. Saèngghâna ulama ghânèka mapolong kaulâ bân sampèyan untuk kenal dengan Nabi dengan membaca sejarah singkat Nabi Muhammad sè èsebbhut molod ghânèka, Pak. Entah Dibai, entah Simtud Duror, entah Barzanji, entah Burdah, entah Maulid Azab, Diyaul Lami' bân sapèterotta ghânèka, itu intinya sopajâ kaulâ bân sampèyan andi' sambungan ka Nabi Muhammad. Pon. Langsung bhâi ghânèka, ngala' nyamanna ollè nyaman. Kaulâ atanya ka sampèyan sadhâjâ, bahwasanya maulid ini ulama mengingatkan kita, maènga' kaulâ bân sampèyan, bahwasanya 1400 taon sè tapongkor, itu pernah ada manusia yang dilahirkan. Manusia ini kemudian setelah dilahirkan diutus oleh Allah, diangkat menjadi utusan, menjadi rasul. Dan ketika diutus, manusia ini membawa agama Islam, abhânta sè nyamana Al-Qur'an, abhânta sè nyamana atoran, abhânta sè nyamana syariat. Kaangghuy napa syariat ghânèka? Kaangghuy napa Al-Qur'an ghânèka? Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, Alif Lam Ra. "Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nas minadz dhulumat ilan nur." Allah aparèng onèng, "Al-Qur'an, he Muhammad, Al-Qur'an yang Aku berikan kepadamu, Al-Qur'an yang Aku turunkan kepadamu, he Muhammad, ghânèka kaangghuy napa? Litukhrijan nas, kaangghuy makalowar manossa." Dâri dimma? Minadz dhulumat, dâri kedholiman. Minadz dhulumat, dâri kegelapan. Minadz dhulumat, dâri kemaksiatan. Minadz dhulumat, dâri kesesatan. Ilan nur, kepada cahaya Islam, kepada syariat, kepada ajaran, aturan yang betul. Inilah tujuannya daripada diutusnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Oleh karena itu, orang yang tidak ikut Nabi Muhammad, orèng sè ta' atoro' ka atoran Nabi Muhammad, pasti orèng ghânèka bhâkal sesat. Pasti orèng ghânèka akan jauh dari Nabi Muhammad, maka dia akan berada di dalam kezaliman, dalam kegelapan dan kejahiliaan. Oleh karena itu, jangan sampai kita putus hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kèra-kèra, kaulâ bân sampèyan mon ètakdir odi' è zaman Nabi Muhammad, saompamana ghânèka sè hadir mangkèn ghânèka, sampèyan ètakdir bânnè odi' zaman mangkèn, tapè odi' è zaman Nabi Muhammad. Jâwâb pakompak. Mon kaulâ bân sampèyan ghânèka ètakdir odi' è zaman Nabi Muhammad, kèra-kèra kaulâ bân sampèyan ghânèka atoro' Nabi Muhammad atau Abu Jahal? Abu Jahal napa Nabi Muhammad? Yakin? Sènga', ta' kakan cacat dhibi'. Ghellâ' sampèyan ngoca' maso' sowarghâ, yakin. Kemma lebbi sossa, aghellâ'. Pon. Sekarang, sebab mangkèn ghânèka, Pak, Bu, adâ' orèng sossa. Sobbhuna èlang adâ' sè sossa. Jâgâ kol 7 ghi' bisa aghellâ', bâdâ napa tadâ'? Bânnya'. Tapè mon motor èlang, sossa. Arowa. Pas lèbât dimma maso' sowarghâ ghânèka? Lèbât jhurughân? Ta' bisa, Pak. Adâ' tolla ghânèka, Pak. Pon, jelas, ngghi? Pon. Pertanyaan yang kedua, kalau ditakdir hidup di zaman Nabi, berada di belakang Nabi, membela Nabi, ikut Nabi, atau membela Abu Jahal, atau ikut Abu Jahal? Ikut Nabi. Bu, noro' ka Nabi Muhammad. Ongghuwân. Ta' lècèk sampèyan. Mon lècèk, bârâmma? Sènga', Pak. Ta' lècèk sampèyan? Pon. Kaulâ acarèta'a tentang sejarah Nabi sakonè' bhâi. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad molaè rembi' sampè' omor 40 taon, Nabi Muhammad ta' andi' masalah ka orèng Mekkah. Jelas? Dhâri molaè rembi' sampè' omor 40, Nabi Muhammad ta' andi' masalah ka orèng Mekkah. Pon. Begitu Nabi omor 40 taon, turun ayat "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ini saya rangkum biar cepat. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ayat ini turun itu resmi untuk melantik Nabi. Dengan turunnya ayat ini, Nabi resmi dilantik sebagai Rasul. Pon. Apakah bermasalah? Tidak bermasalah. Sadhâjâ orèng Mekkah cinta ka Nabi Muhammad. Sadhâjâ orèng Mekkah lebur ka Nabi Muhammad. Bahkan sadhâjâ orèng Mekkah memberikan gelar, julukan kepada Nabi Muhammad dengan Al-Amin. Apa artinya Al-Amin? Orèng sè ta' pernah alècèk. Itulah Nabi Muhammad. Sadhâjâ lebur, Pak, ka Nabi Muhammad ghânèka. Maka, ketika berapa bulan kemudian dari turunnya surat "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq", turun ayat berikutnya yang berbunyi, "Ya ayyuhal mudatsir, qum fa'andzir." Di sini Allah memerintahkan kepada Nabi, "Ya ayyuhal mudatsir, hai orang yang berselimut, orèng sè asapo'," yaitu maksudnya Nabi Muhammad, "He Nabi Muhammad, qum, jâgâ Muhammad, fa'andzir, paènga' ka sadhâjâ ommat, paènga', fa'andzir, berilah peringatan." Maènga', maènga' ghânèka mon èpamadhurâ, sènga', ya, ongghuwân, betul? Sènga', ya, kalau bahasa Indonesia apa? Awas. Awas, jalan berlubang. Tako' labu. Awas, tegangan tinggi. Tako' kasetrum. Lah, Nabi ghânèka èpakon untuk maènga' ka ommat ghânèka. Karena abâ'na kadhibi', Nabi maènga' tek-ngètek. Nabi tek-ngètek da'watu sir, dakwah secara rahasia selama 3 taon. Entar ka rajina keluargana Sayyidina Khadijah, "Eh, Khadijah, engko' rèya abdhina rèya mangkèn rasul, utusan Allah. Sènga', ya, bâ'na, ya, atoro', ya, bâ'na nyembâ Allah, ya. Ayo, ini, ini," dikasih tahu semua. "Oh iya, partajâ, maso' Islam." Nyarè polè sapopona Sayyidina Ali, maso' Islam. Nyarè polè kancana Sayyidina Abu Bakar, maso' Islam. Selama 3 taon, masuk Islam mulai banyak. Orang yang masuk Islam mulai banyak. Èangghep cokop sareng Allah, turun perintah berikutnya. Apa perintahnya? "Fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin." He Muhammad, padâpa', paènga' ka orèng ghânèka rang-terrangan, jhâ' tek-ngètek polè, terang-terangan Muhammad. Cokop pon 3 taon ghânèka tek-ngètek sampèyan. Padâpa' mangkèn terang-terangan. Èngghi, ya Allah. Adâ' sè nyamana parènta, Pak. Fasa'ida 'ala sofa. Nabi naik ke atas bukit Sofa. Naik ka bukit, sopajâ napa? Nabi lebih tèngghi dâri sè laèn. Wa nada qaumahu, Sadhâjâ orèng Mekkah ghânèka èolok sareng Nabi Muhammad, èoncong. "Eh, polong, apolong, akompol, akompol." Akompol sadhâjâ orèng Mekkah ghânèka, Pa'. Persis padâna mangkèn ghânèka. Apolong kabbhi è bâbâ, Nabi bâdâ è attas ghânèka, Pa', è Bukit Sofa. Sè orèng ghânèka kan èolok sareng Nabi, èonjhâng, atanya, "Onjhângan napa? Hol, molod, tahlil, apa akekah ghânèka? Bâdâ apa, Muhammad? Ajunan ghânèka mapolong abdhina sadhâjâ, bâdâ apa, Muhammad?" Atanya orèng-orèng Mekkah, atanya. Apa jawaban Nabi? Tolong perhatikan baik-baik. Tolong perhatikan baik-baik. Nabi Muhammad tidak langsung menjawab, tapi Nabi Muhammad terlebih dahulu atanya, Pa', terro taowa. Abâ'na ollè gelar Al-Amin ghânèka bâk ongghuwân napa enten ghânèka orèng Mekkah partajâ moso abâ'na? Terro taowa. Orèng Mekkah ghânèka partajâ ongghuwân napa lècèk? Nabi ghânèka terro tao, Nabi atanya ghâllu, "Hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bih?" He, orèng Mekkah, sampèyan atanya bâdâ apa? Abdhina andi' kabhâr. Kèra-kèra kabhâr ghânèka mon èpadâpa' ka sampèyan sadhâjâ, apa sampèyan partajâ? Nabi atanya, Pa', terro taowa, Pa', mon partajâ, èpadâpa', mon ta' partajâ, parcoma. Faqalu jami'uhum, sadhâjâ orèng Mekkah, "Na'am," ajâwâb, "Na'am." "Na'am, èngghi Muhammad, abdhina sadhâjâ partajâ ka ajunan Muhammad, ma jarrabna 'alaika kadziban mundzu nasy'atika ilal an." Abdhina partajâ Muhammad, abdhina ta' pernah nemmo, ta' pernah nangalè'è, ta' pernah ngèdhing ajunan alècèk dâri molaè rembi', dâri molaè kènè' sampè' mangkèn. Padâpa' Muhammad, kabhâr napa ghânèka? Padâpa' Muhammad. Padâpa'. Oh, èngghi, mon sampèyan sadhâjâ partajâ, kaulâ madâpa'a. Apa kabhâr Muhammad? Nga' ghânèka, abdhina mangkèn ampon dhâddhi rasul, utusan Allah, abhânta Islam, abhânta Al-Qur'an, abhânta atoran, abhânta syariat. Sènga', ya, sènga'. Èpaènga'. Bu, èdingngaghi, Bu. Paènga' orèng Mekkah, sènga', ya. Adat-adat yang menyesatkan, adat-adat jahiliyah, ambu jhâ' terrosaghi. Sè judi, ambu. Sè mabuk, ambu. Sè mabudu' pèssè, ambu. Sè car-pacaran, ambu. Sè nyawèr, ambu. Èpaènga' ngamok, Pa'. Sè ghellâ' ngoca' partajâ, Pa'. Apa dhâbuna orèng Mekkah? "Tabban laka ya Muhammad. Calaka bâ'na Muhammad. Alihadza jama'tana. Para' ghun nga' rèya sampèyan mapolong abdhina sadhâjâ. Calaka, korang ajhâr bâ'na Muhammad." Ngamok, Pa'. Pon, kaulâ tanya ka sampèyan. Zaman sekarang, bâdâ napa tadâ' orèng maèn judi? Bânnya'. Orèng sè mabudu' pèssè atau senneng ka pèssè budu'? Orèng sè alako nyawèr? Orèng sè car-pacaran? Pertanyaan, ghânèka atoro' ka Nabi Muhammad apa Abu Jahal? Kèra-kèra ghâllu. Ayo. Nabi ghânèka diutus oleh Allah membawa Al-Qur'an, agama Islam, syariat Islam melarang mabudu' pèssè, alarang. Melarang yang namanya judi, melarang yang namanya mabuk, melarang yang namanya nyawer, melarang yang namanya pacaran, selingkuh, ghâtel ka lakèna orèng, ghâtel ka binèna orèng, haram. Ngartè kèra-kèra, Pak, Bu? Tapè pacaran bâdâ? Bânnè mahram tel-kentelan ghi' bhâkalan bâdâ? Arowa atoran Nabi Muhammad apa atoran Abu Jahal? Mon bâdâ berarti atoro' ka Abu Jahal apa Nabi Muhammad? Lah, ghellâ' sè ngoca' terro atoro' ka Nabi Muhammad sapa? Nah, ghânèka intina, pon. Intina ghânèka. Ngartè? Bâdâ sè pacaran? Ambu. Bâdâ sè ghâtel ka binèna orèng? Ambu. Bâdâ sè mabudu' pèssè? Ambu. Bâdâ judi online? Tarowan bal? Bânnya'. Mon terro salamet, ambu. Sè mabuk-mabuk sabu, ganja, pil koplo, bân sapètorotta ghânèka, sè sobbhu kol 7 bâdâ. Bânnè ambu sambhâjâng. Jâgâna kol 4, jhâ' kol 7 polè. Jelas kira-kira, Pak, Bu? Nah, inilah tujuan diadakannya yang namanya maulid, sopajâ enga' ka Nabi Muhammad, sopajâ enga' ka Nabi Muhammad. Sabâb kaulâ bân sampèyan ta' abit polè bhâkal matè. Nah, orèng ghânèka sè salamet pagghi' sè ollè nè'mat akhèrat, pon ghânèka sebagai penutup, saya akan sampaikan satu hadis. Nabi ghânèka sèttong bâkto ètanya, "Su'ila anil akyas." Nabi ètanya tentang orèng pènter. "Ya Muhammad, sapa ghânèka orèng sè pènter?" "Ya Rasulullah, sapa orèng sè pènter?" Nabi ajâwâb, "Orèng sè pènter ghânèka pèra' duwâ'." Sèttong. Apa orèng pènter ghânèka? "Aktsaruhum lil mauti dzikron," sè bânnya' enga' ka matè. Abâ'na sadar bhâkal matè, enga', "Ya Allah, iyâ. Engko' bhâkal matè, kèng ta' ètemmo, bisa 10 taon agghi', bisa taon dâteng, bisa bulân dâteng, bisa lagghuna, bisa malem ini, ta' ètemmo ghânèka, Pak." Enga' abâ'na, "Ya Allah, engko' bhâkal matè." Maka yang kedua, "Wa ahsanuhum lahu isti'dadan," sè palèng bhâghus persiapanna kaangghuy matè. Apa? Pabânnya' ibadah. Ghânèka orèng pènter. Orèng pènter bânnè sè pènter nyarè pèssè. Orèng pènter bânnè para pejabat yang mendapatkan kedudukan tinggi. Orèng sè pènter enga' ka matè, Pak. Orèng sè pènter ghânèka yang mempersiapkan hari kematian. Kalau ini dikerjakan, apa kata Nabi? "Ulaikal akyas," arowa sè èkoca' orèng pènter. Anapa èkoca' orèng pènter? "Dzahabu bi syarafid dunya," dia telah menuju kemuliaan daripada dunia, "wa na'imil akhirah," dan nikmat akhirat. Ternyata kemuliaan, kamoljâ'ân è dhunnya ghânèka, Pak, èkaollè dengan apa? Dengan mempersiapkan kematian. Dari Bangkalan kita tahu ada Kiai Kholil Bangkalan, Pak. Sampai ujung Madura, Talango, bâdâ Habib Yusuf Al-Anggawi, Pak. Sadhâjâ ghânèka ampon sobung omor dari berapa ratus taon sè tapongkor ghânèka. Habib Yusuf ampon 200 taon, Kiai Kholil ampon 100 taon ghânèka, Pak, sè tapongkor ghânèka, Pak. Badan, jasad sudah berkalang tanah, tapi kemuliaannya sampai hari ini tidak berakhir. Orèng sè aziarah bân arè, hol bân taon, termasuk almarhum Kiai Haji Abdul Mannan ghânèka, Pak. Èpaènga' terros, Pak, dari keluargana, santrèna, muhibbin, para pencintanya. Terus, kenapa? Sebab bâkto odi' beliau mempersiapkan kematiannya dengan banyak beribadah, Pak. Adakwah, ngajhâr bân sapètorotta, saèngghâna abâ'na molja è dhunnya, fa insyaallah ollè kenikmatan è akhèrat pagghi', Pak. Alhamdulillah. Kaulâ bân sampèyan mon terro molja è dhunnya, pabânnya' ibadah. Mon terro nikmat, ollè nikmat akhèrat, pabânnya' ibadah. Dengan ibadah inilah, insyaallah, kita akan selamat dunia sampai akhirat. Ampon ta' osa bit-abit, sè penting ollè inti. Intina napa, Bu? Ta' ollè acaca, oh. Ta' ollè nyalè, oh. Ta' ollè ngaddu, oh. Ngartè? Harus notop aurat. Mon bâdâ sampèyan andi' ana' parabân, bâdâ orèng lakè' entar ka bungkona sampèyan, jhâ' kangka'è bidhâng. Ngartè? Sèrammaghi bidhâng, soro molè. Ta' ollè. Mon lakar senneng ka ana', soro pènta, kabin, buru ghibâ molè. Ta' napa. Ngartè, Bu? Ngartè? Ngartè? Siap untuk ibadah? Siap menjalankan syariat? Siap meninggalkan maksiat? Alhamdulillah. Pon, mandhâr barokah, mandhâr manfaat. Sè kaso, sè andi' kaparlowan, sekarang sudah bisa pulang serta ini, dan saya cukupkan sampai di sini, kita mohon kepada Allah. Tidak ada yang lebih mahal paparèng dari Allah. Sè paparèng sè palèng larang ghânèka hidayah. Mandhâr kaulâ bân sampèyan senantiasa mendapatkan hidayah dari Allah. Tidak ada yang bisa menyampaikan amal kepada Allah kecuali ikhlas. Ayo ikhlaskan niat. Paèkhlas mangkèn, nyo'on ka Allah hidayah. Mandhâr èberri' katerbukaan atè ghânèka, Pak, sopajâ kaulâ bân sampèyan bisa ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjauhkan maksiat. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل أولادنا من السالمين، حافظين، باركين، محفوظين. اللهم اجعل أولادنا من العلماء العاملين ودعاة المخلصين. بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم سهل أمورنا. اللهم سهل أمورنا. اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين بجاه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. بحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبكرامة الفاتحة، يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم، يا الله يا دافع البلاء، يا رحمن يا دافع البلاء، يا رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم، فتقبل يا كريم. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kesalahan, kekurangan, kacangkolangan, khususipun ka sadhâjâ para kiai. هذا مني وله منكم، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.